mano kulah tajelonyo la bagian indah tabado mamangati dan bilang dagang si Jahidin manangi dia teoto kok laya bak jomande hidup juo lapatui ambo bak tamui bak tapi ko abak jomande sudah mati anak orang di si bulan tai kepasa sadang pukul duo oh di mano bae arwah bajun tai liek Jahidin bae oh rupoi koyo bae kok laya dia itu juga patut le kakak kau cari madi kadi bilang doktor Jahidin dia pui cando aye mato balik ke Pangadang kadi cari bapak jomande sarato bonsu adik kandung nan babalik doktor ke Padang Oto barang kele nyolai selamat tinggal Tanjuangan Palu dituju daerah Kayu Waruh oh di jalan oto tak dietong hati ibu membawa oto indak tabado mamang hati di kayu aro barantinyo di rio di pondok orang di ladangnya mai oh rupanya orang kayu aro lah siap sama so itu kadianta leupi sinurhaya iyo kaninyo mande mantakan jawanis kapai pulo cuma abak tinggal di pondoknya ba itu bana dan nyolai naik kau to mande aso itu iyo sarato le si jawanis sarato upi sinuraya doktor Jahidin kamanyopir masin nidu yoto barangke masak padinya orang di benteng pupui terletaklah di pematang mesin nidri dah bagel yang kajak kabui di belakang ketinggal candoyo kayu aro to menuju le kota Padang lah ikut mandeka basu barek ringan di tanggung sorang namun oto katari juo bacancang tengah le tigo cancang batingkik tengah tigo tingkik kalau dirantang yo namo panjang biar di punta anaknya pendek masuk daerah Simpang Aruwe olah tibo di Simpang Aru oto membelok kailaman gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati turun sekali mande Nurhaya sarato leupi na jawani sarato mande dena nyolai ari badaro abiju takaju ramuna terumah barapo gambo si ramuna si alokola nanyo bau mae siapo kola nanyo bau la naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan di meja sajak mulu di hari tadi di dalam mati sangat susah
O baru bakato nanjaidin o bapa sarato mande iku adola urang kayuaro jawanis namo nang kete nurhaya namo nang gadang iku kanado mande inyo Oto ambo jatuh di sinan muju oleh bapaknya nama nolong ko indak sansai badan ambo kini coy ko dek ramu na yodi O aja nurhaya jai manjai ajai nyo masak memasak itu katonyo masui itu pisang aneh bau balai simpanlah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar madi utang budi dibawa mati Lasanang raso dalam hati padona nari nansari tu mande jojawani siusin sopir mantakan onur haya tinggal di simpang haru di rumah dokter asijai Hari baganti hari diaja masak memasak diaja membueku Olah sanang raso dalam hati ndak kalamu antaronyo Odek pandainya masuk itu lepandai masak memasak lepandai membuat kue lepandai jahit menjahit ba itu bana sinurhan sinurang ayat Tuhan O tumpak di bapak kajo mande nan doktor batambah gadang juo lema O nak kanduang doktor Jaidin na waang baransu gadang juo kami baransu gaek juo lena oleh siapa dewa ang urang nang katuju nak kan lah banyak urang nan datang lai kan anak urang kayo lai kan anak ram penjabat lai jasa punya anak tapi pilih dewa ang onang katuju lena pilih na nang katuju nak mabulia wawa awak barale na itu lekato mola bapak jomande menjawab doktor si Jaidin onde mande dangakan mola kok mande nak kabami nan tujuo O datang mande ke kayuaro tanyokan ka urang kayuaro O nurhaya bi kami nantu menjawab mande di sinon unak kandung doktor Jaidin lain nang kayo datang kawa anak lain kan anak ram penjabat mangaitu di waang nang katuju lena